nüüd ? Palju see oli nüüd sul ? 13 täpselt nagu Iivika kaalus, aga Undo kaalus 13,8. Okei. Okay. Mul on mingi rõve kaal. Mingi lehma kaal. Oi urad, kus on juba see marja värk. Minu silm näeb esimest korda seda. Päris ilust on marja. Joo. Undole mõtlesin, et käpp sai Soomast siin kiunust. Ah, see on maks või? Jah. Seda ei sööda või? Tehakse delikalt. Tehakse jah? Tehakse jah. Ui, sa urad, kus. Ui. Nüüd on ilus kõik see. See on nüüd sul selle hooaja rekord või? Või oled veel? Ma ütlen, see just see. 13 pool ma sain. Aha. Siin ei eriti palju varju põhend. Minu eelmise on rohkem. Ah, niimoodi. Tera on küll suur. Põhimõtteliselt siis 4-5 päeva veel ja 1. september lukusena. Jah. No ma saan nagu... Homme õhtust. Homme saan püüda veel. Aha. Tuvate selle esimesin ära siin või? Või? Kõik, ma ikka olen niimoodi setsed, et see on aussi, kui see kuu olnud. Mm-hmm. Aga pea, mis sa teid kuivatad või? Ei, ei, ei vitsi enam jaada. Pea on remast. Aga kas ma vaatan, see ikka sul lõhed saab. See lõhed küll, jah. Kas see teile läheb see roots? Haa. Meil kui suppi ei ole vitsinud keelt eriti. Muidu saab sellest hea pullangi üle. Ota need Soomest, kes sul siin olid, kes eile said, kas nad täna ka said midagi saanud? Täna nad vist ei saanud midagi. Mm-hmm. Ei tea, kas see on nüüd see samana, mis siin nüppas, mis nad nägid siin, et mingi delfiin käis väljas? Kosepäin. Kosepäin, jah? Jah, siin ei ole. Aa, sa ikka läksid sinna. No, nad tahtsid, et ma läheks sinna. Nüüd rääkisid mul augu pähe. Ma seda kose auku tean, see on seal sõudaris sellest võtse. Seal on üksinne natuke rõvelist. Aga sul oli kaks lati või kõik lati? Kaks tükki ma just mõtlengi. Siin nelja kakte või kolmega jamama. Ei saab küll, aga... No. Aga siis on nagu üsna tõenäolt mingi landi kadu. Need on siis neerud, kui ma ei eksi. Aja, variant voolik siia toodud, killustik on all. See pesed. Eelmine aasta aastat. Arvatan. Eelmine aasta oli mul see laud kõrdi keset, kui oli seda. Mitu aastat maha mõtta? Hmm. Soe on poisid. Verd on üldres kõvast. Ja kaua sa seda väsitasid? Kui kärin pihta hakkas. Meil jäi kõrgi. 300 metri tuli alt. Oh. Aga 100 metri jooksis ära, no. Ei oligi kõik tegelikult. Esimese jooksu tegi. Siis ma landin vahe, jala vahele kinni. Suutsin korda kividest eemale. Teisel lahti ruttu kirisid välja? Jah, jah. Saab andida. Vahe saad. Saba läheb teile kuski käiku või? Aga kohe viskan söögi sisse. Aa. Mingi osa. Kohe läbi.
Vaata tohud, kui sinna eelmine aasta käisid siin saadet tegemas, kui suur siis see oli, kui sa lahkasid siin? See oli vist, see oli 8 või 9. See, millel sa marja võtsid? Jah. Jah. Palju tahad? Oota, nad tulid ja mingi liiter marja. Kuule, palju tahad? Anna siit. Siit? Jah. Kurat, nagu põrsast lõikab. Vaatad, et vähe on, no? Väikidek veel, no. Kas või 5 senti. Järgmise saab otsa. No, anna siit samas. Siit, jah? Sa mine. Kas ta praegu ongi siukene, vaatame, see, mis poes müüakse, on siukene nagu punane? Ja, siuke valge. Siuke valge, jah? Ja. Kunagi ei saa öelda, sest see sõber Rain, kui see mits, kellel on see kalablogi enne. Ta sai mingi 7-8 kilos, see oli täiesti punane. Täiesti punane. Võtta nüüd kassidest teile. Joo. Mis ei jäme kass pärast selle tundi päevaga mahtu. Võtta siit rootsu pealt midagi nagu ära.